1, 2, 3. Ya. Tola'al min saniyatil wada. Ada. Langsung dilempar. God. Samping, temuk bang dalam selampe. Siapa di samping? Tamu baru pada mau nyampe. Oh, tamu baru pada nyampe. Tamu bang. Dari mana bang? Jauh bang, kalau bertanya mah. Oh jauh? Jauh. Bang jalan-jalan ke Buana pulangnya beli lemari. Ya bang. Ini rombongan dari mana mau kemana, ada maksud dan tujuan apa datang kemari? Oh jadi abang belum tahu maksud tujuannya? Udah jelas saya belum tahu bang. Bang bayam mateng dari pejompongan, muter-muter beli tomat. Nih ayo datang beserta rombongan mau nganter pengantin sunat. Oh jadi abang bersama rombongan mau nganter pengantin sunat? Nganter pengantin sunat. Mau masuk ke dalam? Mau masak dalam. Buset, masak sama ibu-ibu. Masuk dalam. Masuk. Masuk, kalebet, kalebet. Masuk. Bang, kalau lu mau masuk, enggak sembarangan bang. Oh ada syaratnya? Bukan ada syaratnya. Habis. Asal. Layangan lu, layangan lu. Ambil. Habis minum obat ngambul dia. Layangan iya. Bang, asal lu tahu yang namanya hutan udah pasti ada macannya. Iya bang. Namanya ini kampung udah pasti ada jagonya. Tusuk bukan sembarang tusuk, tusuk kena uratnya. Masuk bukan sembarang masuk, masuk di sini penuhi dulu syarat-syarat. Oh banyak syaratnya Nah, masuk ke dalam. Bang. Oh kayak bikin KTP. Penuhin syaratnya. Penuhin. Bang. Gua lupa. Ngapa gua? Ke pasar membeli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Ya. Kalau emang itu yang abang mau, tolong sebutin apa syarat-syaratnya. Bang, sebutin jangan bang. Aduh sebutin. Sebutin. Sebutin bang. Mana ya? Ulu. Enggak ini kurang sportif ini, kita main pada berdiri dia duduk. Ya musial loh. Ah. Bang. Oh jadi lu bisa sebutin syaratnya? Sebutin syaratnya bang. Bang, nih lu dengerin ya syaratnya. Kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu. Ya bang. Pasang kuping lu biar terang. Nih lu adepin gua punya palang pintu. Oh jadi harus ngerubuhin palang pintu. Ngerubuhin bang. Mana palangannya mana? Mana? Palang pintu. Palangannya bang nih. Tuh, ayo hadapin. Balik. Kayak anak orang sawan lu. Woi, ada palang pintunya? Ada. Mana palang pintunya? Hah, yang mana palangannya? Hah? Jejerin palang pintunya. Hei, Lu lewatin kalau lu berani. Waduh, wah, buset, pandai banget lagi. Baru golok gua yang nyawat belum gua. Tuh. Surprise. Buat belak lapan ntar. Lewatin dah tuh. Eh bang, ambil golok dari Cibatu. 3 hari 3 malam gua puasain. Baru kata palang pintu, no, di Poris palang kereta gua patah-patahin. Jago bang. Jago. Hah? Jago. Palang kereta yang besi. Bukan. Yang apa? Hah? Dari Kedubong. Lu jago Boleh jadi dia patah-patahin. Goreng-goreng bocah mulu. Emang juga. Tukang agar kali ini. Sembarangan lu. Jadi gimana? Hah? Bang, kalau begitu di sana laut, di sini laut, ambil tali jadi dadu. Terus? Di situ nyaut, di sini nyaut, nyok, kita beradu. Mau ngadu. Ngadu. Jangan sabaran. Bang, si pitung jago dahulu. Eh, kumis lintang udah berbulu. Kalau emang ini harus ngadu, buka jalan lu, jangan ngomong dulu. Oh, jadi gua suruh buka jalan? Mana jagoan lu? Ini hari Iya. Ayo. Pak, buka jalan, Pak. Weh, bukan begitu, bedak. Enak amat lu suruh masuk. Suruh masuk. Masuk ini. Gua suruh buka jalan. Gua nunjukin jago gua. Gimana? Nih jago pilihan. Din, lu pilih yuk jago, Din. Mana jago Ini gua? aku tukang terabuah. Mana jagonya? Ada lawannya. Lu tahu Jaka Sembung? Ya, Beri Prima. ya. Kalah sama dia. Oh, berantem. Bukan. Habis. Ngadu ngaji. Bang, bukan dia sombong. Kemarin perutnya 17 jahitan. Wih, bacok. Bacok. Bukan, ucis bundu. Ya. Kebanyakan makan ini jago. Kajek. Lawan dong, lu punya kemaluan. Eh, kemampuan ya, lawan. Lu berani? Berani. Lawan. Eh, bang, lu jagoannya. Iya, Bang. Eh, bang, lu tahu dulunya rawa. Rawa dulu tempat pemancingan. Ini lu yang namanya jawara. Kok kalau kayak orang cajingan. Oh. Lawan, lawan, lawan. Lu kajekan. Eh bang, jalan-jalan ke Ciawi pulangnya membeli bakwan. Lu kenalin gua anak Betawi sedikit buka kemaluan. Weh. Kemampuan. Gua di kemaluan kan ibu pertama. Jangan ngomong begitu. Kemaluan lu kan kayak kelingking ya. Kemaluan lu kayak gini. Ya musik. Banyak mana lagi? Jangan TV. Belum yang biruan. Pembuka. Kain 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 kain. Ber ber ber. Eh, bang. Yuk, tutup saji kesamber kilat. Bawa pikulan, bawa acian. Anak Betawi bisa ngaji, bisa silat. Lu yang punya pukulan, gua yang punya timpalan kunci. Oh, kunci apa lu yang punya? Kunci rumah bapak gua bawa. Kunci PA. Ayo, Bang, sono gonggo sini gonggo. Gonggo yang bawah jangan dimatiin. Lu jago, di gua jago. Yuk, hari ini kita buktiin. Dulu ya, takut ada yang ngawin ya. Pokoknya kalau belum dapat 5 juta jangan berhenti. Kumpulin dulu. Kira kamu tuh mau nangis ya? Topeng monyet. Kata gua topeng monyet di mana dari tadi? Orang lagi berantem, kita pengen monyet lu. Kasih beda-bedaan, kasih beda-bedaan. Bang Anyok apa kek? Namanya gua buat tukang marawis, gua suruh tahu gua diambil ketemu monyet. Udah orang mah kalau habis minum obat kita malu aja. Bas, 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 bas. Anyep amat. Anyep amat. Terus Paling enak makan ketan. Dulu. Mana? Lu mau ngapain itu? Lu ngapain? Ini ngapain? Ngapain dia biarin. Tolol. Sogok dicangkok. Ini buka dulu. Tuh. Ini baru sempurna. Belum ada yang Samsung. Tuh. Lu liatin. Hah? Eh terusin apa paling enak makan apa tadi? Udah lanjut lu berantem aja dulu. Ntar lu pantun San. Lu di sini berantem nggak bukan mame di sana. Barusan orang gondrong tuh lempar sempurna. Buset, jangan mauin gua. Lawan. Kan? Ya, bisa ngambil golok. Bisa ngambil golok langsung berdiri. Tuh, lihat tuh. Sempurna. Sempurna lagi. Enggak ada yang Samsu. Samsu udah dikantongin. Sedikit lagi nih. Tuh, iya. Woi, ada baca teman meniran. Saudara mah tenang-tenang aja, ntar di belakang. Kasihan. Emaknya babanya lagi pada pergi. Jangan kasihan, udah. Gimana, Bang? Masih ada jago lu? Banyak, Oh, banyak. banyak. Udah keluarin lagi. Mana jago gua? Lu yang gedean, yang gedean. Udah kayak burung. Ketolong nih, ketolong. Ketolong dulu. Ya, Lu ganggu gua pacaran aja lu. Udah ngadu berlatih. San. Siapa yang turun? Gua. Hah? ya yang mana aja boleh. Minggir. Nah, ambak-ambakan minggir. Gua ngobrol dulu. Orang kalau begini obat banyak lagunya. Udah sembuh dia. Tuh, tuh. Tuh, dilemparin juga tuh. Fans gua mau banyak, fans gua mah tuh yang mama semua. Ah. Lu lihat fans gua, mana jago lu? Gua tenang Bang, lihat tuh jurang kita ngawur mulu, marga plaza lu kagak ada yang ngawur. Sama aja juragan dia juga. Iya, iya. Eh, gerak gua ini harus abu, buka. Din. Hah? Gua katakan sekali lagi. Hah? Minggir semua, minggir. Hah? Tuh, tuh, duit tuh. Mana? Mana? Weh, si Taka mau lewat. Minggir. Lu jangan halang-halang. Weh, enggak gampang, Bang. Terus, terus. Ayo, dulu pungutin lu. Lu pungutin itu. Hah? Tahu mana duit lagi? Jarum sama kertas. Abang kemarin mau ngapain, Bang? Nih gua nganterin si Taka. Mau ke dalam. Mau ngapain dia ke dalam? Hah? Gua mau taruh di duduk di persalinan. Hah? Pelaminan. Ada yang dudukin, Bang. Apa sih gua kalau kena obat begini nih? Boleh batuk. Oh, tramadol. Hah? Bukan. Gua bisa injeksi. Udah minggir lu. Nggak bisa bang. Oh nggak bisa lu keras. Bang. Nih golok gua asli Cisuat. Eh gua taruh di peti diikat kawat. Lu ngapain? Ini ada saweran yang pada mental, Bang. Taruh bang. Jam-jam aja lu tetabuin. Tabuin, Bang. Nih bang. Golok gua asli. Oh, udah masih apa itu? Udah pulang. Woi, belum baru mulai. Belum mulai. Nah, ayo. Ini golok asli Cisuat. Gua taruh di peti diikat kawat. Ini hari si Taka mau lewat, lu nggak kasih gua bacok mati dilarin besok pagi nggak dilawat. Jangan mau kalah. Oh, Lawan. Eh, lu abang ipar gua raka lu. Lah, Aja lu mau lewat. Gua disuruh katanya nggak boleh dia lewat. Sampai bang, nyampe. Maka, lu kata bang Pulung lu nggak boleh lewat. Lawan jangan. Lawan. Oh, set lawan. Tuh, Mak Uyu. Oh, Ada Sueda Sapulung. Ini belum keluar keringet bang, di Mak Uyu. Uyu. Baru ngomong aja udah di Mak Uyu keluar ya. Mentakannya mah. Lu berkeras. Berkeras sih kagak bang. Hah? Sebenarnya saya ngeriang lawan abang. Nih, lu terima. Wes, wes. Wes, awas. Wes, wes, wes. Gua comot kelernya. Ayo lu. Ke dia, pacaran mulu model-model sih ya. Bisa bet biar kagak bisa liwat tuh dia lagi bocah. Bocah, ya. Itu pot. Eh, murah. Itu dia model-model aku sama. Udah kata iya. Wes, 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 wes. Wes, wes, wes. Nah, mau kemana nih? Oh, itu. Tabuk gua nih. Coba kan. Lu bilang tolongin gua di belakang coba lu ganjel. Lu baru kasih gocap. Wah, Awas, curang. Mandala, Mandala turun Mandala. Tet, tet, tet. Aduh, aduh. Kan gua sanggup, bener-bener sanggup lu. Kenapa mau berebut ini? Tuh. Eh, Li. Lu coba lu mau masuk, Li. Berantem dulu yang lama. Gila, gua sanggup kayak gini. Mana baru minum obat. Yang ini mah kegedean, Bang. Saya ngelawannya, Bang. Bener, Bang. Obat nih. Lu yang bengek kayak gini. Ya, injeksi. Mana lagi? Minta. Gua mau dibawa sari asin masih bengek gua kalau mau tuh ke BPJS. Eh, minum, minum, minum. Minum, minum, minum. Minum yang benar. Lu tahu lagi sangok gua. Seneng banget gua. Pincer biarin. Don, London. Eh, Dan, aki-aki habis minum obat. Ah, ngap-ngapan. Lu tahu gua lagi bengek. Bang, ini lawannya. Lawan, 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 lawan. Kagak ada lagi jago lu. Lawannya apa, Bang? Ayo. Bang, Kita bang yang lawan. jalan-jalan ke pinggir rawa. Pulangnya lihat badut. Ini jawara. Buset, kirain gua bentulan kentul. Buset, yang baru gua dikata bentulan gitu. Tidak ada. Berapa itu? Goceng. Gua sanggup nih. Saya mah bagian ngumpulin. Ini gua kalau bukan pulung mah gua kak buset. Gua tidur lingkup cembung ke gua. Ada yang nelponin saya sampai 30 kali dia datang Udah lu lawan si Tabel tuh. Hah? Terkait lu lawan. Coba berani ada yang maju kagak nih mau masuk tuh mau liatin lu. Teleponin dari pagi gua tidur diteleponin mulu. Emang dasar lu doyan tidur dari orang kagak kencang tidur lu. Enggak ada gua. Gua duluan yang nyampe di mari rupanya. Itu doyan banget kan. Pulang, pulang. Buat berobat, buat berobat, buat berobat. Gila banget. Gue kerjain ini sial burung. Eh, mana lawannya nih? Di doblang kalengannya. Ini lawannya ini. Maju depan gua. Oh, saya maju nih di depan. Lu seneng banget lu. Pada lu. Coba komunikasi doblang. Proposal udah jadi belum lu? Saya dia ngomongin proposal. Udah, acara. Mau gampang juga acara. Gua seot. Proposal udah sebulan belum jadi-jadi. Lu ngapa ngomongin proposal, sial? Ya anak itu lah ya anak dia. Curhat kan Ini kapan berantemnya? Ayo, ayo. Bang, Dikirain palang pintu nyari duit pakai proposal. Nih, nih. Weh, anak lindung, lu tahu kesit, pegang dikit. Wah, lo osing li, jadi lompat. Ya ada. Itu kan beksi, Bel. Ntar dulu. Lu belum mau ngalah. Nih, Sangkut tangan gua. jangan banyak banget aksesorisnya. Periang kali ada kain semua, kainnya gua. Ayo, ayo lagi. Ayo. Udah ngata-ngatain aja. Enggak, gua nggak bisa gua. Lu cawer bocah. Oh, lu mau gua sawer? Atuh iya mas, waduh ini kan. Iya gua ini. Aduh. Oh, Info gua nih, info gua. Wah, Lah gua mah gede, dia mah baru gocap, tenang aja lu mah. Oh. Dia mah gede, dia mah 5, lu mah 1. Coba ini. Dia pakai peci, punya lu nggak pakai peci nih. Dia belum masuk Islam. BBM udah naik. Gua jauh-jauh dari menceng ini. Gua tanya, dia pakai golok kagak? Kagak. Ini dia pakai golok nggak? Mahalan dia. Oh, rangkaian golok ya ini. Mahalan goloknya, lu pegang apa itu? Golok. Ya udah sama kan? Nggak ada lagi tuh, syarat begitu. Ayo udah kita lanjut lagi. Tuh. Nih, ayo. Nih, gue tuh. Mau kemana lo? Bawa lagi. Mau kemana lo? Mau kemana? Weh, pohon orang, weh. Emosi gue. Parah. Waduh. Mentang-mentang awak kecil mau sangkangin. Bagus mau gue pakai cabe. Ayo lo. Tenang, jago lagi dehem. Gampang dia kalah-kalin. Udah jadi bang. Mana jago lu lagi bang? Itu siapa lu pakai kalahin lagi temen gua. Ayo udah. Wah, gak mau turun. Lah, habisin. Woi, sampai. Udah lu minggir. Minggir. Hah? Minggir. Udah dulu. Hah? Juragan Aye bilang Hah? Gua mesti minum obat ini. di dunia palang pintu. Gua yang ngadu. Kok lu dia ngasih air? Gua ngos-ngosan lu. Cing, minta. Habis bisa. Aturan maksa lu mintanya ngapa kemari lu. Sama gua mah nyalak, waduh, seke. Lu namanya gua kepersen, gua persen. Nah, ini baru akur. Long, gua jangan lupa long, 2 3 4. Enggak lu mah jelek, adat lu jelek, suwe. Adat lu mah. Nah, Bagaimana? hah? Lu yang bagaimana? Udah boleh masuk belum? Ya jago gua menang. Wah, tadi juga jago gua jago jadi sangkutin. Lah iya. Udah deh hari begini aja. Lu sama gua dah. Hah? Penentuan, lu udah penentuan, Bel. Lu jangan turun, Bel. Gua lagi sangok nih. Kagak menang jago kita. Lu menang. Ini menang. Kagak gua udah sangok, mata gua kunang-kunang, Bek. Habis minum obat geroroan gua. Habis ini kita kuasa dewasa nih. Tenang, berobat. Pokoknya kita kagak bisa. Hei, yang berdarah 400. Tuh. Ayo. Ayo. Bang. Gua katakan lebih baik lu pulang. Hah? Jago lu udah pada kalah, udah pada deprok daripada lu kayak kesampean duduk di dalam, mendingan lu pulang. Waduh, romanya udah pada jago nih anak dia. Wah, sen. Eh bang, pukul keromong kayu jati, ambil papan dibuat kaso. Iya. Lu ngomong depan gua kudu hati-hati nih, gua gampalin nggak ngaso-ngaso. Buset. Gua mau digambarin kagak masuk-masuk. Buset. Udah bang, begini aja bang. Pukul kromo, pukul tong-tong kayu jati. Ah. Pergi ke pasar beli madu. Ah. Nyok kita tong-tong rame-rame. Tonton, tonton gua bilang. Bagaimana sih? Udah bang. Bang, pukul kentong kayu jati. Ah, Pergi ke pasar beli madu. betul. Yuk kita tong-tong rame-rame. Iya. Ini jago mau diadu. Orang tong ton ton. Udah jangan baik cerita. Baik bang kalau begitu. Hah? Ngengesan aja lu. Bas, Kagak masuk. Mata gua udah. Ini berapa duit tuh? 400. 400. Baru 400. Nah. Sampai mendaya. Bang, gua pilih yang empuk nih. Bas, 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 ah. Us. Udah diem-diem aja ngadu aja. Bal, Dan dulu diem aja. bal, Bal, bal. Ada yang teriak-teriak. bal. Oke, lu Oke. Gua demen yang begini nih. Udah sengke amat. Gua bilang sebelah sono. Gua demen yang begini nih. Weh, kalau begini No, no. Bung, kalau begini punya Bung. Bayar lu ambil aja. Weh, udah kontan itu bayar kontan. Weh, nah, Tam. Hei! Bas! Bus! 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 Bas, bas, bas. Ayo, gelap nih mata nih gua demen nih. Ayo. Udah jorong. Bus! Gua pasti lagi ngomong. Anjing gua toksik. Ini udah doyongan nih, gua demen nih udah oleh kagak bisa masuk. Udah kita liatin tenang. Gak ada emang murid gua nakal pada lu. Ayo! Bus! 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 Ah! Was. Abunya. Udah makan enak udah? Belum. Belum. Bukan udah abu. Mau nitip pesan-pesan enggak? Ada pesan-pesan lain nggak? Ada pesan-pesan lain. Bukan udah abu. Kagak bisa masuk, Taka ini hari gua nggak duduk aja. Tong, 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 lu ngambek tong, bentar bapak lu. Aduh. Ayo. Biasanya kalau ngadu ayam, kalau ini di sini kopiong. Gimana? Biar adem. Kalau gitu. Iya, jangan ada ayam. Alhamdulillah. Wasyukurillah. Wasyukurillah. Bawanya kagak. Jangan. Udah ada tenaga. Buset. Oh, benar itu. Penemu japet. Musik. Dulu, katanya dulu. Ini mah turun, Bang. Tuh, iya gua lewat dulu, gua. Iya. Ayo, habisin. Don, turun, Don. Saya udah dijangkutin bang tadi bang. Sengaja tadi dijampe biar lemah, goloknya keambil. Ikan golok tuh cabut. Ya, dulu. Ya, Ya, ya. Lagi berantem golok dia dangdut. Oke. Woi! Woi! Enggak, udah habis, udah habis, udah habis, udah habis. Udah taruh bego. Telat, telat. Telat, lu telat, mulutnya telat. Woi, dapur belum jatuh. Woi. Belum, air belum. Dapur masih ada. Belum, air belum. Punya rebahan. Minta air, minta. Ada yang modal. Bang, suruh rebahan, Bang, suruh rebahan. Udah, kasihan. Ayo udah. Bagaimana, Bang? Bang, ya. Gua akuin jago-jago lu, jago-jago pilihan. Ya, yang udah pada tepar. Bang, kalau begitu begini aja bang, jalan-jalan ke Bekasi, Lantas. beli sate 7 tusuk. Ayo ucapin baik-baik, terima kasih abang bersama rombongan pengantin sunat. Ayo persilakan masuk. Oh, jadi udah boleh masuk? Udah bang. Bang, kue salam, ayo ucapin salam, ayo ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, ya. Belum, belum, belum. Ayo, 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 Aji. Udah masuk. Kak, Bang.